Idurar ad d-mmektin yiwen ucennay i ɣ-yeǧǧan iruḥ, akken i ɣ-ǧǧan aṭas inaẓuren nniḍen i d-imudden aṭas i yidles amaziɣ. Wagi d Ḥmed Xeddim yettwassnen s yisem n Ḥamiduc. Di taddart-agi n Ɛeṭṭuc i d-yezgan di temnaḍt n Makuda, i ibeɛden azal n 20 ikilumitren ɣef temdint n Tizi Uzzu. Ad kem-ǧǧeɣ a tamurt mi wwiɣ abrid. Yekker-d Ḥamiduc deg yiwet n twacult meqqret, imi llan di tmanya yid-sen gar warrac d tullas. Akken i yewweḍ 8 iseggasen, skecmen-t imawlan-is ɣer uɣerbaz amenzu. 2 iseggasen di leɛmer-is ruḥen d asfel di tmeddurt n uɣerbaz. Imi liḥala n ṭṭrad, tasertit n lḥukm arumi, iɣleq tawwurt n uɣerbaz deg udmawen izzayriyen. Deg iseggasen 1970, Ḥamiduc yessaweḍ ad yawi aselqim n tɣerbizt tamenzut. Syenna iruḥ ɣer uɣerbaz alemmas n Buxalfa di Tizi Uzzu, anida ikemmel almud-ines. Imiren dɣa ilul-d yiwen uḥulfu deg wul ilemẓi-agi, i yebdan yettmili akka ɣer wayen icudden ɣer tẓuri d ccna. D aḥulfu i t-izedɣen, i t-yeǧǧan ad yettmuddu aṭas n lweqt i uḥric-agi n ccna. Asmi bdiɣ ccna, deg useggas n 70. Ssebba amek i yebda ccna, yebda agiṭar-agi, Ṣbaḥ Racid i ixedmen tameɣra dagi ɣur-neɣ, zewǧ mmi-s n weltma-s. Netta d Brahim Meslem, Ṣbaḥ Racid, Meṣbaḥ Ibrahim. Tin i ssebba armi i itɛellem agiṭar-agi. Deg iseggasen 1976, iɛedda i tikkelt tamenzut di tedwilt Icennayen Uzekka, i d-yettheggi di lweqt-nni Ṭaleb Rabaḥ, anida d-yecna taɣect n Lewnis Ayt Mengellat, War as-ḍelmeɣ. War as-ḍelmeɣ, kem ad ithedden wul-iw, iffal-nneɣ d nettat neɣ d iman-iw. Deg useggas-agi dima, ittekki i tikkelt tis snat di tedwilt-agi s taɣect-is Ay Aḥbib, i t-yeǧǧan ad s-yettwafek umerkid ucennay sɣur Crif Nadir. Ay aḥbib, mec akka tsuɣ, mi teǧǧiḍ ttruɣ, leɛmer-iw yedda yid-k, lweḥc fell-am yettrusu, lehlak irennu, tarwiḥt ɛzizen tsellek. Sawlen-iyi-d ay awin, ad ken-ǧǧeɣ a lwaldin, tẓur-iyi-d lmeḥna, tẓur-iyi-d lmeḥna. Mbeɛd 2 iseggasen di lxedma taɣelnawt, wid umi iḥulfa aṭas, imi i d-yemmugar xilla n wuguren d lemḥayen, i s-yeqqlen d aɣbalu i wakken ad yessefru. Yeqdec akka kra n waguren d aselmad deg uɣerbaz amenzu deg Qawac. Tedduɣ ifadden-iw ɣlin. Yesɛedda-d l'armée si Tinduf. Tinduf, iwɛer lḥal lweqt-nni. Lweqt-nni, tella Lezzayer deg Lmerruk, ttnaɣen ɣef tlisa, ɣef les frontières. Ttnaɣen, yemmut yiwen uqcic dagi deg Iflisen, dɣa netta i t-id-iwwin. Umi t-id-iwwi akken, mi kra ad yuɣal, ixleɛ. Naqal yugad ad yuɣal. Imi netta ayen yextar d ccna, d ayen i t-yeǧǧan ad iruḥ ɣer Fransa deg useggas n 1979, i wakken ad iseǧǧel dinna tasfift-is tamenzut i d-yeffɣen deg useggas n 80, i s-yelḥan aṭas di ssuq. Nebda akken ccna. Il fait partie de ma génération. Nous, on fait partie d'une même génération. Ssneɣ di Fransa, aux éditions Azwaw à l'époque, les années 80. Netta yuɣ-it lḥal yesɛa le premier album-ines, Wiza Semḥ-as. Xas ma yella Ḥamiduc ixuleḍ aṭas inaẓuren, am akken yelqeḍ-d ɣer ɣur-sen mačči ciṭuḥ, maca netta d yiwen ucennay i ikesben yiwen n ṣṣenf n ccna uslig n yiman-is kan, i s-yeldin tiwwura imi yessaweḍ ad d-yufrar deg waguns n ccna n teqbaylit, am akken yella gar inaẓuren ifazen di lweqt-nni. Deg useggas n 1987, yessaweḍ ad yili di tqacuct inaẓuren iqbayliyen i d-iheggan aṭas n tmeɣriwin deg wakal n Fransa. Il avait un timbre de voix ines, il avait donc un style de Ḥamiduc, effectivement. S tuɣac-ines. Xaṭer ils sont très simples, lameɛna sɛant lmeɛna. Et ils avaient un sens quand même. Simple et efficace en même temps. Mi ara neɛreḍ ad nefhem s tilqay ccna n Ḥamiduc, ad naf akken yecna ɣef aṭas yeḥricen: tayri, tilelli, timetti, tinetti, tasertit, iniɣem, timurent akked usirem. Nekkini d yiwen, yeɛni, yecnan ɣef aṭas n leḥwayeǧ, yecna akk ɣef wayen i d-nettɛici di tmurt, yecna ɣef tayri, yiwen n style, yeɛni, iḥemmlen aṭas ilmeẓyen, ḥemmlen-t même d ilmeẓyen neɣ d imeqqranen. Par exemple, yecna Ay aḥbib amek ad k-ttuɣ, yecna ɣef wayen nniḍen, yecna si Lezzayer ar Tunes, yecna Ur lliɣ nekk d uparti. Gar tuɣac n tayri i yecna Ḥamiduc, ad naf Targit, 16 di leɛmer-is, Wiza Semḥ-as. Dɣa Ḥamiduc iga-yas yiwet lqima d tameqqrant i tmeṭṭut taqbaylit, yerna yenna-d ilaq ad s-nefsi leqyud i tt-iɛekkren. Am akken ad naf amur ameqqran di ccna-s icudd ɣer tmetti, tasertit, ɣer tmurt d wayen iḥuzen agdud. Yella-d wayagi deg yiwet n tallit iṣeɛben, anda tettɛici tmurt ddaw leɛnaya ukabar awḥid. Si Lezzayer ar Tunes ay ul-iw ayes, ma yekker-d urgaz gma-s ad t-ikkes, neɣ lḥeqq yezdeɣ kul tamurt ala tin deg ur d-luleɣ. Akken kan yeffeɣ urumi tura d amaṣri, win yeffɣen ad d-yas wayeḍ, neɣ nnan-ak tura qrib ad tṣeggem, Sidi Lmir, tigi d kra deg azwel n tezlatin icudden ɣer tmurt d wayen tettɛici. Tuɣac-agi skecment deg uḥric n ccna umennuɣ ɣef tlelli, d ayen i s-d-ixelqen kra n wuguren, imi deg useggas n 1982 ugin-as akka ad yecnu deg wakal n Lezzayer. Tettuḍ-it xedm Fransa, acḥal i yeɣlin deg watmaten-ik. Nesbedd-ik-id s nniya akken ad txedmeḍ ɣef tmurt-ik. Ziɣ kečč tewwḍeḍ tibuza, kul ɣer temtunt deg ccḍeɛ-ik, a Sidi Lmir. Ziɣ kečč tewwḍeḍ tigusa, kul ɣer temtunt deg ccḍeɛ-ik, a Sidi Lmir. Am akken yerra tajmilt i yitran n ccna n teqbaylit, gar-asen anaẓur iɛacen, i yemmuten, i yettwaneṭlen deg wakal n lɣerba, wagi Sliman Ɛazem. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. A Muḥ, a Muḥ, kker ma tedduḍ ad nruḥ, a Muḥ, a Muḥ. Xas Ḥamiduc d win iḥemmlen timurent, yecna-tt-id di tuɣac-is, lameɛna wid i s-ismeḥsisen ad ḥulfun di ccna-nnes iniɣem d usḥissef d uɣilif, imi netta mačči kan icennu i wakken ad yecnu, maca isefra ayen akk iɛeddan fell-as d wayen ttɛicin wiyaḍ. Acu kan Ḥamiduc yexdem comme tous les chanteurs, xedmen sur ɣef tayri, ɣef leḥzen, ɣef le social, yeɛni ɣef lmizirya n ddunit, tfehmeḍ? Il a fait un peu de tout. Mbeɛd aṭas iseggasen n leqdic di ccna, imi i d-yefka ayen umi yezmer i ccna n teqbaylit, afennan-agi amesqar yeɣli-d fell-as waṭṭan n tgeẓẓal, i t-isbeɛden akka ɣef wid i t-iḥemmlen. Yella-d wayagi deg useggas n 1994. Imiren dɣa ad d-yessufeɣ tasfift-is taneggarut iwumi isemma Ǧǧet-iyi ad ɣenniɣ, dɣa deg-s aṭas n usḥissef. Mbeɛd yeqqim acḥal i Fransa, yuɣal yeṭṭef-it lehlak-agi, lehlak i 95 waqil, neɣ 94. Azal n 7 iseggasen, armi d 2002 i yewweḍ leɛfu Rebbi. Xas lehlak ijebbed, iqqaz irennu. S afud d ameqqran, Ḥamiduc yeɛzem i wakken ad d-yuɣal ɣer lfen. D ayen i d-yellan deg useggas n 1998, anda i d-ihegga kra n tmeɣriwin ama di Bgayet neɣ di Tizi Uzzu, ilmend n usmekti n tefsut n 80. Dɣa dinna, ihder-d ɣer uɣmis n Liberté, yenna-d: "D tidet uḍneɣ, lameɛna ad cnuɣ." Timlilit-is taneggarut akked wid i t-iḥemmlen tella-d di tzeqqa umezgun Kateb Yasin di Tizi Uzzu, deg useggas n 2000. Di tmeɣra-agi, Ḥamiduc iban-d s yiwen wudem yeɛyan, imi ur yezmir ara ad iḥerrek ula d lexyuḍ n umundal-is, ayen yeǧǧan wid i t-ittferriǧen wehmen, ur uminen ara. Asmi d-yuɣal ɣer dagi pour reprendre la chanson, après l'intervention, après à sa sortie de l'hôpital, donc il avait organisé le dernier gala dagi à la Maison de la Culture. Et c'est vrai, il voulait akkagi reprendre, akkagi ad yuɣal akken yella zik sur scène. Mais d'ailleurs, il jouait pas la guitare. Il n'a pas joué la guitare, c'était son frère. C'est les jeunes i d-yeddan presque qui ont fait le, pardon, qui ont fait le gala. Tazmert teǧǧa-t, aṭṭan-is iḍul. Ḥamiduc yebna ɣef wayen i t-ittraǧun. Lameɛna ayagi ur t-yemniɛ ara ad d-yexdem s lemɛawna n kra ilmeẓyen di taddart-is yiwet n tdukli i lfayda n wid yenḥafen, i yewwin isem Tadukli. Asirem-is d win imeqqran, lameɛna aṭṭan-is iɣleb-it, d ayen i t-yeǧǧan ad yuɣal ɣer Fransa i wakken ad idawi. Dɣa, dinna di sbiṭar di Marseille i ikemmel ussan-is. Di sbiṭar i s-yeqqlen amzun d axxam, imi dinna i yesɛedday aṭas n lweqt-is. Dɣa dinna ihder i yiwen gar wid i t-iqerben, yenna-yas: "Deg unebdu i d-iteddun ad d-heggiɣ tameɣra di taddart, anda ad d-ɛerḍeɣ aṭas inaẓuren." Lameɛna ayagi ur yektib ara, imi deg wass n larebɛa, 5 juin 2002, uqbel kra n tsaɛtin n usmekti n wass agraɣlan unaẓur, Ḥamiduc yessaweḍ leɛfu Rebbi di leɛmer-is ala 46 iseggasen. Izmi-d Rebbi ad t-seddeɣ, ifehmen yeɣra, iruḥ ur nebni fell-as, fell-as, fell-as. Ḥeznen idurar ttrun, imawlan-is d yiḥbiben-is. Ḥamiduc d afrux mi ara icennu, dayen iɣab ṣṣut-is. Tella-d temḍelt-is di taddart i t-id-yessekren, Ɛeṭṭuc, di 9 juin 2002, anda teḥḍer twacult inaẓuren d ineɣmasen d luluf n wid i t-iḥemmlen, i d-yusan si mkul tamnaḍt n tmurt n Leqbayel, i wakken ad ẓren i tikkelt taneggarut itri yeḍwan tignawt n ccna n teqbaylit deg useggas n 80. Gma-tneɣ Ḥmiduc, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D yiwen, am akka d-yenna gma-tneɣ i iɛeddan tura, d yiwen i d-yewwin aẓru-s ɣer lebni n ccna n teqbaylit. U aẓru-agi, ɣas ma yella Ḥmiduc yemmut, aẓru-agi ur yetthudd ara. Ḥmiduc, ad t-id-ɛawdeɣ, ur yemmut ara. Dda Lmulud At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yak, yella win yellan am akken ur yelli, yella win iruḥen yella. Yeɛni, ad kan lmeɛna-ines. Ḥmiduc, xas akka iɛedda ɣer ddunit nniḍen, lameɛna ar ɣur-neɣ ur yemmut ara, imi yeǧǧa-d ayen s wass ad s-nini ad fell-ak yeɛfu Rebbi a Ḥmiduc. Ṣṣura-s tɣab, lameɛna ayen d-yeǧǧa ur yettmettat ara. Ṣṣut-is ad yeqqim d asmekti deg wulawen, imi ayen i d-yefka i ccna n teqbaylit ur yezmir ara yiwen ad t-yenker. Anaẓur yettidir dima deg wulawen, i t-ineqqen d wid yettettun. Ihi, wid i t-iḥemmlen ad d-mmektin tuɣac-is, labeɛda anda i s-yeqqar: "Ay aḥbib, amek ad k-ttuɣ?" Nutni, iles-nsen ad d-yehder, ad d-yini: "A Ḥamiduc, amek ad k-nettu?"